Más frases que usamos en la casa en guaraní, segunda parte. 5. Epu'ãpy emopotĩ nde ao. Epu'ãpy emopotĩ nde ao. Levántate ya a limpiar tu ropa. Número 6. Eheja pe rejapóa ha jaha ñamba'apo. Eheja pe rejapóa ha jaha ñamba'apo. Deja lo que estás haciendo y vamos a trabajar. 7. Egueru pe tembi'u mesa ári ja'u hag̃ua. Egueru pe tembi'u mesa ári ja'u hag̃ua. Trae esa comida sobre la mesa para comer. 8. He'úpy pe tembi'u hetereirasa ko mandi'óre. He'úpy pe tembi'u hetereirasa ko mandi'óre. Come esa comida demasiado rico está con mandioca. Come esa comida demasiado rico está con mandioca. Mucha suerte con la pronunciación.